Selamat hari Minggu madihita saluhutna amangina. Tapahohom maruhata, tapukama ibadatta, marede mahita. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jahoba do tanoon, marhite hatani Jahoba do majadi akalangit, marolopolop mahamu, ale akapartigor, mangasahon Jahoba, talup marede akana ujur marroha. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matodi parbadia turohanami, asa tarapul situtu rohanami, marhite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsiaon nami, marhite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, nahehedo hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naunghehe sian namate. Amen. Marede mahita.
patik ni debata na tersurat pesalmen bidu walu pulusia ayat 10 songonondo hata ni Jahoba. Martua ma bangso na uboto olop-olop akan namar pangalaho di bagasan hati uron ni bohim ale Jahoba. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede mahita. Poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami, marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi aka pangalau sim songon ombun, jala songon ombun na manorop aka dosam, say mulak mahotu ahu, ay ahu dosi paluaho, hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Marede mahita.
palangihon mahatan ni debata turpuk epistel nyari mingguon imana tersurat ni sada Yohanes bidutolu ayat sada sahatu pitu maresponsoria mahita majaha songonon mahatan ni Jahoba marbadiahon diri idahamu ma godang ni haholongon nabi nasabasahon ni amai tuhita ay targoar do hita aka anak ni debata jala aka ido hita tutu dibaheni dang ditada portibion hita ay dang ditada anggo ibana. Ganup nama kirim songoni di ibana, diparbadiai madirina, songon ibana nabadiai. Di boto hamudo, nama buat akadosat tado ibana ubahen naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Hamu aka anaha, unang dipautoto halak hamu, si ulahon hatigoran, ido natigor, songon ibana natigori. Ima sahatna, martua do aka natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Marede mahita. Tidakko maha porseau tai songon nahina tidakko nidongata sal na porsea disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata
na tumaon na dirni di panghuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banoturu di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamon ni di bata Jehovah, na manai pargogo naso hatu dosani, disi maibana pai mamulak sugo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doho na mati. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging halak nang mati, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabege makor na poso bulung. Tabege makor punguan ina Kamis.
tabegema tikting ni huriata na jinahahon ni amang situa siahaan. Shalom. Tikting ni huriata 14 April 2024. Sada, guarni mingguta sadarion, ima minggu misericordias Domini. Namar lapatan, go asiniroha Jehovah do tanoon. Pesalmen 33 ayat 5b. Topik jamita, sodang nibohi ni Jehovah manodangi hita. 2. Dak danak nasorang. Di hari Sabtu, 6 April 2024 nasalpu, nunga di basa-basa hotu hatta, sada dak danak bawa, di keluarga, amang, prengki timbul sianipar, inang, wati boru sidabutar, registrasi kakak 0358, sian sektor Bethlehem. Hipasdo dak danagi suang songoni nang natorasna ditupak asi dohot holong ni tuhata. Tolu, bulan oikumene anak sekolah minggu. Di hari Jumat 1 Minggu 5/17 Juli 2024 di Patupa HKBP Distrik 27 Borneo do ulaon bulan oikumene yanakot sekolah minggu maringanan di Samarinda. Parsidohot do sekolah minggu ni huriata tu ulaoni lao mendukung ulaoni di minggu sadarion 14 April 2024 dung sipul parmingguan manogot dohot arian di Patupa guru sekolah minggu seksi sekolah minggu dohot natoras ni sekolah minggu ni huriata do basar atong rap tatupahi ma ulaoni. 4. Periodisasi fungsionaris HKBP Balikpapan Baru. Nah di hari Kamis nasalpu 10 sada April 2024 nunga di Patupa pemilihan fungsionaris HKBP Balikpapan Baru tu periode tahun 2024-2020 lalu. Ima Ketua Parartaon Amang Situa Alexon Pakpahan. Ketua Dewan Koinonia Amang Situa Janto Pasaribu. Ketua Dewan Marturia Amang Situa Hari Lumban Tobing. Ketua Dewan Diakoni Amang Sintua Pontus Simangunsong. Ketua Dewan Naung Tarpilit asa koordinasi madohot uluan ni huriata lau patupahon periodisasi kepengurusan tu ganup seksi na adong di ganup dewan. Lumambat na ma di hari Rabu 24 April 2024. Di hari Kamis 25 April 2024 patupahon ni huriata ma rapot pemilihan tu utusan sinode Godang, utusan sinode distrik, bendahara huria, badan audit, dohot panitia tahun oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. Pelantikan patupahon ni huriata ma di hari Minggu 28 April 2024. 5. PHD Parupuan. Di hari Senin Marsogot 15 April 2024 di Patupa do PHD Parupuan sekaligus periodisasi pengurus seksi Parupuan masuk pukul 10.07 wita. Maringanan di Sopo Medmed. Pinangidohon ma tusude Parupuan HKBP Balikpapan Baru asa mandohot disa. Nama kasuhuton ina para hari Kamis. Onom ibadah pertanyaan sektor. A. Di hari Selasa 16 April 2024 di sektor Yerusalem, maringanan di bagasni keluarga Amang Johnson Silaban, Inang Rebecca Boru Tarihoran. Alamat
Jalan DI Panjaitan RT 30 Sada, RW 10 Sada, nomor 12, Kelurahan Sumberjo. B. Di hari Rabu 17 April 2024 di sektor Nasaret, maringanan dibagasni keluarga Amang Penri Johannes Situmorang, Inang Dormasni Boru Limbong. Alamat Perum Melati Blok Lapender nomor tolu Sepinggan Baru. Pinangi dohon ma tusude ruas yang sektor Yerusalem, dohot sektor Nasaret asa madohoti partangiangani. Pitu, perlombaan festival paduan suara dan vokal grup. Hombartu perayaan jubileum 125 tahun Sending HKBP di hari Sabtu 20 Juni 2024, mamuka sian pukul sia saha selesai di Patupa HKBP Balikpapan Gunung Malang do Festival Paduan Suara Mini Coir Dewasa Gemende dohot vokal grup remaja pemuda. Bahan lomba, petunjuk pelaksanaan lomba, dohot jadwal kegiatan terlampir. Walu ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado do sude ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama Kalason di Bagasan Samingguon. 14 1 20 April 2024. Hatani di bata nama dok di tanganna siamud do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10. Sia perlombaan musik tiup beras, iuran diakonia, kerapian persembahan, persembahan bulan, persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan, huria, panitia pembangunan dan tim diakonia, Boy Mata Jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru, doho sektor, manang link database HKBP Balikpapan Baru, songonima tikting ni huriata di Bagasan Mingguon, di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna, mauliate. Tabegema korpungan ama.
Marede mahita. Ale Jehovah debata nami di bagasa tikyon naik tumangyo kata pami salhuna. Todim na badai mana mangarajai rohan ang pikiran nami. Asalam watu si hami hatam. Jala di pargugu itu dimi hami mangulau kata modi ngulu nami si kanupari. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Horas madita salhutna. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion. Ima di minggu misericordias domini. Sian pesalmen bidu opat. Mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat napasiahon. Tajaha maka manginang responsoria. Duku jahau kami non ayat sada 1-2 dungima tauduti mar responsoria. Songono mahatan itu hatta. Ede sian si David. Saya lusi maawale debatani hati goraku ia hujauho. Jala palubang au jupa hagogotan. Asi maroham diau jala tangihon ma tangiaki. Unang soboto hamu. Marhasurungo daw di bahay Jehovah akahasian na. Matwa ditangi ho Jehovah daw molo hujau ibana. Pelehon hamu ma pelean hati goran. Jala marhaposa tu Jehovah mahamu. Gumodang dolas ni rohaku delehoko siadina sida di hamamasa ni gotiloneme dohot anggur nagabe situtu. Ima sahakna. Kadamang daynang hurian itu hatta na dihaholongi Yesus Kristus. Bado na budarya kamanginang. Wano do hita murum tahe. Adong do nasutar purum na budari. Manang nahurang modom. Adong do rate. Aleng gop sape dang tarpurum. Dang adong rate adong di sangabiru ita istirahat. Nata majo dang apala liling-liling. Pelagi nang ka keluarga na baru seorang akayanakon. Bisa jadi do begadang dopi. Alaya tikadong itong atong manginangate naso terpudum na budari ala gudang si pikiran na. Atik buah satu na lamurum pe say marhusare di bagasan
rohana. Saya tu si totong pikiranna. Ngehabisnya nilu-iluna alay say dipaksa pengen naik tangis na budari. Ati boha adong nasongoni. Manang adong naing nalagi tertekan batin namanginang. Dang adong ati akan amarlas ni roh ado sudinakan. Edo. Molo parpe salmenon, molo tape hutihu nakaningan. Lagi adong persoalan na. Jupa hagogotan di bagasan nguluna. Dia sedang mengalami kesesakan. Adong paraloan na niadopan na. Dakola siya luar. Alay dohot akan ajonok tuiba na pe. Ay pola nakaningan sa dia leleng nai. Say songonido pe. Lea muna. Diaka parulaku. Masih demikian cara melihat, cara memandang orang lain terhadap dirinya. Manang si David managin waranna di parpe salmenon. Alay nang penasongoni na masa di tonga-tonga ni ngoluna di tiki jupa hagogotani. Maloro si Davidon. Dang di loasibana hagogotani mangarajai dirina. Rodo ibana tuadopan ni debata. Ido ben idokibana di ayat na paduahoni. Saya lusi maau ale debatani hati goraku iya hujauho. Jala palubang au jupa hagogotan. Asi maroham diau jala tangi homa tangi aki. Dang dilawasi bana dirina berfokus holat tu persoalan na sedang diadopi. Alai jauh-jauh dari bana tu debata mengido asini rohani debata. Asa dipalua ibana, asa dipalubang ibana, sian hagogotan. Naniadopanna. Dia memohon kepada Tuhan supaya Tuhan melepaskan dia, memberi kasihnya kepadanya supaya ia diselamatkan. Di patuduhono doka manginang bahwa ternyata kita manusia adalah orang yang lemah, orang yang rapuh, yang tidak bisa mengandalkan dirinya sendiri. Dia membutuhkan pertolongan Tuhan. Dia membutuhkan teman. Dia membutuhkan ada pihak yang pro kepadanya, yang siap sedia bersama-sama dengan dia menghadapi pergumulan kehidupan. Riko do di bana pangurupian nasya debata, ay dirajumi ibana do, dang tarpangasahon di bana molo hadirionna. Ay raja do si David. Ay tu karena do humaliang naipe, tohe taleng serhom may banen na. Ay naguro do imana do. Pasay na buhay do pasayon na. Tetapi David tidak mengarah ke sana. Dang tu si ipatongan di bana. Alay dia dopan di debata di pabuay bana do. Huadopi hagogotan balua maaw. Asa molo jupang nang akamanginangi tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta adong hamaolon na tadopi. Mungkin dang dia lusi debata adope akatang yang tak. Si holdo perohata asa dipatulus debatanya nakana tahirimi. Godang do peka tantangan nata adopi saya dong do aka jupang naikon si pikiran manang nagabisongon sada beban nata hilalahon itong-atongan ni pardalanan ni ngoluta. Alay marhite hatan debata di parsaurata di partikianon di hagaleotai sotung tapangasahon dirita. Di halojau tai sotung olo hita loja sendirian. Di sukok ni pikirani sotungolo sukok sendiri. Adong do debata dongata. Adong do debata pangalualuatta. Adong do debata narade tumangihon tangyangta. Minggu misericordias domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Sotuk soda potak kita
dia sini rohani. Alai ko dapotat do hita disi. Kita harus menyadari itu. Adong debata narade mangaleo na sini roha di hita. Alani suatu ngolo hita lampa daw diri sia debata. Sarana rupanya kamangin angate mulai sok kita to pule wak kapal segijang molo taber tu gijang geleng do kapali. Ale sura lai tu bandara sepingganan. Banang mino tu pigali lipat tita kapali. Jauh lebih besar. Molo siya na daw do hita mamere ngasi ni rohani Tuhani. Say tapa daw akan nageleng-geleng iman non. Nabuhi tabereng. Gabi murama madili. Alay molo tortapa jonok do. Tortakas parni data. Bah, balganay hapi. Lebih sian hita sendiri. Lebih besar dari apa yang kita pikirkan. Melampaui dari apa yang kita harapkan. Dang terdudu hita. Aka asin ni rohai habal gaon dot aka hasi kopon ni basa-basa ni debatai. Alani ko taruli do hita disi. Sotung lam madaw-daw siya debata. Ala ikon lam jonok asa lam patar. Asa lam tadaya ka manginang asin ni roha do denggan basa ni debata itong-atongan ni nguluta. Tabereng mamuse marhite hata ni debata nang tapehutiho na kaninga manginang ido ko parpe salmenodo na kaningan di ayat na patuluhoni. Ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo learo hamu di hasalauki. Sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea. Jala dioromuna gabus. Unang soboto hamu marhasurungodo di bahe Jahoba akka hasianna. Matua ditangi ho Jahoba do molo hujo ibana. Pemasmur ini manang parpe salmenon paingoton. Ipabua ibana sadia leleng nai. Idokon nakan ikon haholongan ni rohamuna naso hasea. Jala dioramuna gabus. Sadia leleng nai. Dalam arti mau sampai berapa lama hidup dengan pribadi yang demikian? Nasai makalamohon naso hasea, nasai mengalului pargabuson, nasai mangulahon naso denggan. Dipaingot tita. Otik dotik kita mangulu di tanoon. Alay buasay kong mangulu dope di bagasan nasi songoni. Waktu di dunia ini hidup kita itu singkat. Tapi kenapa harus hidup dengan pribadi yang demikian, karakter yang demikian? Akan naso mangulahon hati goran, nasai madiori gabus, yang senang akan berita yang tidak benar, yang selalu menyebarkan berita buruk. Kenapa masih harus demikian? Atur akan nasi toksitongi di Papua, akan nama belas ni rohai di Papua, boha. Morlas ni rohata. Ido na dipaingot di son. Karena sada hagogotan di parpe salameni ala nido. Banyak berita buruk tentang dia yang tidak dilakukan. Godang hata-hata nasi sitong. Taringot tu parpe salmenon. Ibanay pengot ibana. Sadia leleng nai. Mangolu si songoni. Mau sampai berapa lama dengan pribadi yang demikian? Ay molo nung ngalam martaba umur niyan. Aka pangalapa poda mak. Aka tangiyang mak. Unang be. Aka nasinari. Soto sa pedo ko nate. Danan yang mengurangi sangat umamangin ang ate. Wala na salma tua deh. Hatawe mak. Umuran na gudang. Alay. Inam sekan. Hatawe mak. Anggo gelarnin yan. Lu bisa sada dua tuh lu imon. Alay. Inam sekan. Mau sampai berapa lama hidup dengan cara yang demikian? Adong dope asini roha. Dipaingot dope hita. Dipaima dope hita. Nang dohonon na mubama. Molomol tahilala pitor muba 100%. Nange ma. Nenang kon nakanikan ala nga biasa. Abi na. Nenang kon abi selanjutnya. Nang betahe.
Yoroma, nioroma. Aido ngulu na di bagasan asini rohani debata. Akadamang dainang marhite hata ni debata pe di parsaurata di partikianon idok di ayat na palimahoni. Holsoho kamu hiyamma asa unang dapota dosa, marhusari marohamuna dungro di podo makamu asa sona kamu. Dalam bahasa Indonesia mungkin lebih sering kita dengarkan, biarlah kamu marah tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah di dalam hatimu, di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Adong saya muru kamanginang. Semua pasti pernah marah. Tetapi kita mau diingatkan, entah apapun alasan yang membuat kita marah, tetapi karena marah kita, janganlah berbuat dosa. Janganlah menyimpan dendam. Janganlah memutus hubungan. Dalam satu persoalan, apa yang membuat kita marah, sampaikanlah apa poin-poin yang membuat kita marah. Berbicaralah terhadap siapa kita marah. Tolak doa manginang. Napo sebelum remaja, mampukah? Firman Tuhan ini mengingatkan kita harus bisa. Pribadi yang sudah menerima anugerah dari Tuhan, halak nang majalo asini rohani debata, iku boido mangulahonon. Marahmu jangan membuatmu menjadi berdosa. Marahmu jangan membuatmu menjadi orang yang dendam. Marahmu jangan membuatmu menjadi putus hubungan dengan siapapun itu. Tetapi bicarakanlah, terbukalah. Alani molong ajupang adong na muruk. Unang ba dibalas dohot, muruk. Ujung na gabi, barbada bolak. Dakolan internal na dua halak be alay, olo donon, sahatusan. Babuy man no sa kilometer dobe, tema terpapilit dalan na. Sotung, bajipang. Do. Alay dok ko nakaningani, kalaupun marah, songon dok ko na nakaning unak sape madabu tu baga dosa-dosa. Berkata-katalah di dalam hati ketika marah. Dalam arti tibang-tibangi majo. Menimbang, tafilter majo. Supaya kita mendapatkan kontrol yang benar. Unang alani muruk saotik, bikas saotik, mulai sian masa prasejarah tu sejarah dan yang akan datang, semua gabe patar, ukap. Hei madaidah, songono kina doi na joloi. Ale yang gunwaing, bah saranggang-ranggang na. Dang pajupang, dang padomu, api yang guna joloi songonon, apalah songono kia doin. Hola nalani saotik. Dipaingo na kaningani, mola dong dopena so berkenan. Renungkanlah, pikir-pikiri jo, tibang-tibangi jo. Memang enaknya begitu marah langsung diekspresikan marahnya. Ala disunso tunggai mada butuh bagasat dosa. Molo ngasape mos ya kaya nangate, akamangate remaja nang napo sebulung. Si pata naso sidokono be, gabe didok. Akhirnya gabe lamrarat. Natura bohinan pitor say gabe, mergajang-gajang, berjilid-jilid, bersambung terus. Apalagi molo sape makorhod dendam, atau so tinadda pe so persoalan nih. So mangalan di bang mangan. Merdomi tarora rape apola waharwa. Siadunak tu siadunak songonado. Gabe tu si laona. Kalaupun tadi dikatakan tapi tetaplah diam, dalam arti jagalah sikap. Jagalah sikap. Idona nang dohonona. Dang nang dohona lagi muruk lah si mator sebuti. Daung. Tetapi bagaimana kita menimbang semua itu dalam hati. Dijaga tetap sikapna. Asa unang lamangerbang akka nahumurangi. Alani do kang manginang marhite parsaurata di bagasan tikion. Adong do sada tudus-tudus hiani bege. Alani na murukon do na, alani na murukon. Idok koma sahalak tulang mon
tu berena ima tapi ni barak nate alalen nama ceritaun taringot tu namurukon inna mana buat majo sagalas air minumi bere na ibuat berenaon dungi iba emma biasan anggonon napait do memangon obat napait serbuki tahe iba itu galasi itetekon inum ma berenain na dinum ai pait do tulang inna oido inna atong HP pasti punai ado kolam yes do memang na atong beta majo tu kolam nei belakang cebuan inna lawa laki ibu muse tulang muse serbuk obati itetekon ma muse tuar narong di kolam nei belakangi isuru muse berenaon atong inum majo inna dinum ibana pait do inna tulange daung tulangin de bana beda do ate tikine galasi pait do HP nai kolamon dang pait inna buade inna ima idoko tulang ima tudos nai ima tudos si bere inna na paiti itu doso dia kehamurukon dia kehamolani kalau hati kita kecil untuk menerima itu akan terasa sangat pahit. Alai molo belga dorohata, kita orang yang berjiwa besar, na berhati luas, molo tetek peotik na paiti dang pitor terasai. Tu dosa dunia di main ni tulang nai. Akang manginang bodo memang tapa herbangi. Alai tu dosa na melam mangatusi di hita. Asa molo otik penaho na turuhon, molo hola sagala sido, otik kia ningana nai terasa do memang pahit situ tu. Tetapi kalau kita orang yang berjiwa besar, hatinya luas, otik peteteki dang terasai, itu pasti masih bisa dikontrol, tidak merajai, tidak mempengaruhi. Kadamang dainang na parpudi mate, itonga-tonga ni parsaurata di bagasa tikyon, topik ni minggu di hita, sodang ni bohi ni Jehovah madongan hita. Cahaya wajah Tuhan menyinari kita. Tabereng mon di ayat na papituhoni, sai pasodakon ma tuhami sodang ni bohim. Jalaido di ayat wali gumodang dolas ni rohaku di lehoko, sia dina sida di hamamasa ni gotiloneme dohot anggur nagabe situtu. Sonang duau pape aku hut mamit tornok, aisa sadahodo ale Jehovah pasonangau maringanan. Molo sodang cahaya natiur moloroi nasa na holom gabe tiur gabe patar, segala yang terselubung terungkap dengan jelas. Apa yang benar, apa yang baik akan kelihatan benar-benar baik dan benar. Akan tetapi apa yang palsu, apa yang sementara itu juga akan terungkap dengan jelas. Cahaya itu menyingkirkan kuasa kegelapan, dan cahaya itu juga membuat apa yang kaku, apa yang beku, apa yang dingin menjadi dihangatkan. Molo sodang bohi ni debata, hamuliaon ni debata, edo tangyang ta, siganuk minggu lau manutup parmingguan pasu-pasui. Karena kemuliaan Tuhan, wajahnya yang bersinar, sodang nai cahaya wajahnya, moloido di pasodako tuhita. Gabe patar maluhuna, tarida ma, alani iya ka manginang diragam niya ka pasu-pasu pe, namasa di tonga-tonga ni ngolu pe, gabe di papatarido. Asa molo hape di dalam ngoluton, sodang bohi ni debatai di sodako tuhita, cahaya wajah Tuhan yang menyinar kita. Mengapa kita harus takut? Karena jalan itu sudah terang, sudah disinari. Ngapa tuh be? Ngapa tarbe? Ngatarida bedala si dalanata. Tidak perlu lagi khawatir, tidak perlu lagi takut, tidak perlu lagi merasa sendirian. Karena Tuhan menyertai, Tuhan melindungi, Tuhan selalu hadir bersama-sama dengan kita. Alani gumodang doidok konakin las ni roha. Sanga gotiloneme dohot anggur nagabe situtu. Berarti lebat, berlimpah. Tetapi lebih daripada itulah sukacita bagi setiap orang
yang mengandalkan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Godang pe persoalan songa perpesomanan sonang doa hupapeak huhut mami ternok, karena ketika dia dekat dengan Tuhan, dia menyerahkan pergumulannya kepada Tuhan, dia mengandalkan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Alani persoalan ipe dang ibe mengerajai ibana, nok nama ibana modum, renges nama. Dak persoalan ibe nasai totong mangihoti ibana. Ay molo pola berkepanjangan doa kena tapi kiri sampai sutar podom, 2 kali rugi kita. Hahi pason berkurang, persoalan dak sae. Nyido. Alai ala di pasah hati bana do tu de batai, ido benna nang pegodang kasih tau noni, hamoloni nok do ibana modang. Ai sasada hodo ale Jehovah pasonangau maringanan. Sukacitanya besar karena Tuhan yang selalu bersama-sama dengan dia. Akasini rohai, ragamnya kapasu-pasu yang manginang, ketenangan, keluasan pikiran kita dalam menghadapi masalah, fokus kita yang bisa kita tujukan hanya kepada Tuhan. Aka asini rohani debatadoi. Alani di minggu sadarion, di minggu misericordias dominion, gok asini rohani Jehovah do tanon, nunga taruli hita sasitong na di asini rohai, alay lam taruli mahita muse. Dakolan asini roha marhite pasu-pasu na di portibion, alay no balgasiani ima, hanguluan nama notongi. Taruli mahita di si, debatama totong dongata, hanya Tuhan sajalah yang kita andalkan sebagai keselamatan kita di tengah-tengah kehidupan kita. Amin, martangiang mahita. Moleate ale Jehovah di hatam nakutangyo kami di bagas satikyon, ngolu namion memang holan ala asini rohamdo. Alani totong maasin rohami nahu pangasaw kami di ngulu nami asa jupanga kami lituan di hanguluan na manotong nang di ngulu nami pesikan upari totoko nahu pangasaw kami pos roha nami molohodo dongan nami ahape na masa itong atungan di ngulu nami say na margugo do hami saluna pos do roha nami lituhan molo tuhodo hami ro gabi niyang donasa si persanon nami di partikiano marlas ni rohami ita bayhodo ali Tuhan akaragam ni pasu-pasu di selhut akaruas ni huriam terlemu bima di keluarga ni amang sianipar inang boru sidabutar sian sektor Bethlehem dinaung di basa-basa ko sadada danak bawah di tongah-tongah ni keluarga nasida muliate di ho hipas mali Tuhan ina nami nang yanako nang pinasahatmu rab dohot sudi keluarga toto ngali Tuhan ipun magudang poso-poso di bagasan pangaramotiyongmu nang dia ke keluarga pe paso-paso mu asa ganup nasa narikoti boyali Tuhan sahat itu ngatungan ni keluarga di partikiano pe totong pasahatami to depanmu ima dia karuas ni huriam na hurangi pas pematang nasida di bagasan tikyon na di rumah sakit dope nang dia ka masa-masa pemulihan dia ka ganup bagas nasida be ima si Evelyn dohot si William Banurung inang nyonya sinaga boru batu bara amang berman siahaan songonima nang amang situa jungjungan siregar amang situa usni samosir inang situa Mariani boru purba dohot sudia karuas ni huriam naso boy hudok kami kuarna manuk marsada-sada ho matotong ali Tuhan nama dauni nasida salhuna dia karuas ni huriam na mga dopya karagam ni hamolon nang dia ka nama kirim totong di alus ni tangi yang nasida saya tu ho mau pasata mele yang pardengkan basa totong asini rohami dia tu tulus ni aka pangeduan nasidai ho na pasauton dia ka hagaleo nali Tuhan mga dopya ka hamolon saya parguguang mujala donganam muhami salhuna diragam ni kalas ni roha pe na hujalo hami di ngulu nami tarlumu bima dia karuas ni huriam na yang baru ulang tahun di bagasan sadario nang tu minggu na nang nasa minggon ho totong ali Tuhan na manabaya ka sigajang ni umur silas ni roha di tonga-tonga na sida salhuna nang di baru ulang tahun pernikahan pe lam tabay totong holong ni roha di tonga-tonga ni keluarga dia karencana ni keluarga pe asiroham saya na patulusomu di hami salhuna nuaing nama dohoti par mingguanon nah di bagas coromon nang nama dohoti secara online pe tuhodo pasaton nami daging nang to dinami asiroham malemang pardengkan basa dongani jala ramoti hami madalani parlani ngul nami asa mardala kami hobar tulung maniroham ayah woto hami marhiti salhut ali Tuhan
aka basa-basa me di ngulu nami neko pakion nami doi memuji pasang apoko alani totong maho haroroan ni hanguluan haroroan ni pasu-pasu na saya totong mangodiho kami di ngulu nami alia mang pardengkan basa totong opasa tami tuho ima di kegiatan buas na naik sipato pau ni distrik nami di sude aka ulaun panupahion na hupatu pahami lahu mendukung aka peserta buas satong-atongan ni huriam maka be balik papan baru totong ali Tuhan hoa na masu-masui di sude aka ruas ni huriami totong ali Tuhan lam gadai aka pasu-pasu di nasida di aka lau pakeon nasida mamuji pasang apoko marhiti aka dukungan di ganup aka ulaun na dengkan nang di tikyope totongo pasatami ima di kegiatan pahade perempuan nana yang martupa di hari Senenon ada tonga-tonga ni huria maka bipali papan baru luas nomor dalan doho dengkan madu muliate na kami lewang pardengkan basa ala boido martupa doho dengkan ima rapot aka partohonan nadong di tonga-tonga ni huria mon patu pahon periode fungsionaris terlumoi manang di aka dewan di aka parhala donami naung tarpilit totong mau pasatami tuho homana madongan nasida pasahat mangulahon akau laun nang sahat nasida tutiki namangi huton nang diaka ulaun pemilihan diaka seksi pe diaka utusan pe diaka panitia na naing patupau nami di bulan Aprilon salhuna hu pasatami tu hasini roham sayuka rohani aka parlado nang ruas ni huriam mamelehon diri ni nasida lahu marhubas di tonga-tonga ni huriamon ali emang pardengkan basa di salhuna aka pasu-pasum naku jalo hami di ngulu nami tarlumo bima marhiti huriam aka bibalik papan baron dia kaharadion ni ruas ni huriam pasahaton aka pelean nasida pasahaton aka perpuluhan pelean bulanan nasida aka panupahion na asing totong ali Tuhan mau liate pasatami tuho ala di patu kodo ruasmi jala totong dibukai horohan nasida tutiki namangi hutope dinasa na pinasaat nasida tu huriamon saya tong mahona menggadai tonga-tonga ni nasida asala martabata panang lasna rohanami lahu mangulau katam melau manguluiho lahu mendukung sudia ka pelayanan tonga-tonga ni huriamon alia mang pardengkan basa di sudi perruas ni huriam na sebuah rap dohot tami di partikianon dongane jala ramoti mana sida totong tek-tekina mangihut pe buyahin pajupang di bagasan hai pason dohot lasna roha rak mamuji pasang apoko di bagas coromon nasa tangiang nami naku pasahatami di tonga-tonga ni bagas coromon tungasi maroham di hami peleng mapinggolmu lau tu mangihon saluhunai saha di homa lemang pardengkan basa daging nang todi ni hami saluhuna parhalado nang ruas ni huriamon mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho amen. Tapa sahat ma peliata huhut mahita marede sian bukuede nomor 467 ayat sada dohot udukna.
peliata. Ale debata amana mina di bano gijang. Hodo hararuan ni salhut selehon-lehon na denggan dohot na solibasa na moliutus. Hupasata mi masian na nelehon mi tuhami. Pelian nami tuho. Sejalo me gabiop na hucus di jolom. Paso-paso me jala ramoti. Asa parasia kami pelianon. Pati pulhon harajanom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sesaut malomone roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa indongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amen.